Demat, irio pelam deus ar werin as plujom en ur bedal. Deomp da Versailles, ha da genta, da Chastel, unan eus al lec'hioù brudetta e France. E pen kenta, ne oa nemet un tichasse. Savet e 1303 war-nugen evit Lois Trizek. Lois Pevarzek a la kas brassad an ea, etre 1301 a tri-hugen, a 1300 a pevar-hugen. Lois Pemzek, a Lois Rouezek, a roaz o an ez ennan ivez. Diven eo deuet da veza a Chastel, ouzpen 3000 m² a tri-hugen, gant daouvil 300 pez. Drezelwennoù pennoù bras istor France, drezolennoù bihan pe bras, a liez a wenet gant an amzer ha gant an istor, eo lidet galloud a roue, a dreistol galloud Lois Pevarzek. Eol familh hag a lez a bez, a oa o chom e Chastel, a rediet a zoujad ar eolennoù kemplez hag a rene o buez pemdeziek. Adaleg ar mintin e ranke a roue ivez ro ar rierol, din d'an evez ar gourtizanet. Ur chapel roueel zo e barz a Chastel, a bremañ e talvez a sal evit ar son adegou. Ber e vo ar weladenn a Chastel. Ne'm eus ket kemeret kalz sa videoioù, re a dud zo, daoust m'emañ per goan avar ar sizun. Men e relomp ket kuitad al lec'h, hep bez an gwelet palier melezourioù, memestra. Deomp er mez bremañ, kalz siouloc'h eo. Hag entual da Chastel emañ ar pep brassa eus an domani. E c'hoant daoust man e chom nemet un degvedenn an ei. Kleuziet e oa bet kanolioù a savet feunteunioù evel omañ. Bep ploaz, ennañ, da genver abadennoù andoure ur braz, e strink an dour diouz ar feunteunioù. Un arvest eus ar c'henta e. Krogomp da ar gerzoù d'al liorzou. Met eus ar goullo ne chom ket an esao. A poent eo drebbi war zigarez dizole istor al lec'h. Gwechal e oa ar savadur-mañ an atalier, l'er ma vez e savet kondolennoù evit bageal war ar c'hanolioù. A war lec'h, en deus talvezet ar sal da war chosi. Se zo koz ez eus ur rastel hir a aed ar voger. Ad kavet an energiez gant eamp, e c'hellomp ken dec'hel gant ur gweladenn. Bale un tammig a aed ar gandol, a treuzi ar c'hoat evit mont war-zur savadur all. Le Grand Trianon. Trianon eo anv ar geriadenn a oa a-raok. Da genta e oa bet savet an Trianon porcelaine. Ur savadur koad goloet gant karelloù felians. Met re vresk e oa. Distrujet e voe a savet ur Chastel en e blas. Lois Pevarzek en doa euliet piz e savidigez. A aed an istor e oa bet an nezet gant kal stud, a cheñchet e ginkladur diabarz, met digem eo chomet an diavez. Dreistol ar peristil a zo etre an dioulodenn eus ar Chastel. Petra eo ur peristil, un trepas toet, digor ar gant kolonennoù. Erstin orin eo ur pez serr, met a-benn ar fin e tivizas Lois Pevarzek lezel an eo an digor evit krefat al liam etre ar savadur hag al liorzou. Diskouezadegou a vez ennan, evel omañ, gweslet da livour Noël Coapel, ar benniket war ar c'hinkladur, an tolennoù braz, hag ar artonsou evit ar palennoù moger. Hag emañ e roazon bremañ ma fel deoc'h gwelout an ei. Deomp da welout Le Petit Trianon, un domanial gant un nebeud savadurioù a dreistol ur Chastel bihan savet da vare Lois Pemzek. Profet e voe da vare Antoinette war lec'h, e c'hanez muiañ karet e oa. Ur repu l'er marc'hel e ren ur vuez dieup, pel eus reolennoù pouner a lez. Ennañ e veze a ozet festou braz ganti. Pez a roaz dei brud fall. Randi a rouanez a sko war al liorz Achis Brossoz a war dempl ar garantez. Deomp da welout an eo. Da vare Lois Pemzek e oa ul liorz gant frouez, legumaj a plant exotek. Met Marie-Antoinette a blije dei al liorzou Achis Brossoz. Neuze distrujet e vo al liorz koz, a savet unan nevez hag a vo e gwelet dizean gant ar rouanez. E kerzh ar baliadennoù e c'hellomp dizolei savadurioù bihan me brav eston strewet el liorzh. Met petra braouar egen un tampl gweslet ar garantez. Un tampl marb gwen eo, nevez klasel,
Ron estum, gant daouzek kolonen gorintek, a toet gant ur goupolen. En egreiz emañ delwen ar garantez. En resisor, ar garantez o farda e oare gant ar vataraz en deus leret digant Herkul. Un arm burzudus e vo neuze. Gant ar oarek se, ne vo bannet nemet birou hag a dizo ar weladennerien a dol sur. Kerzon war-zu l'er moutik tout, keriadennig a rouanez. Ur seurt keriad un fos, a wenet gant ar stil normand, savet evit plijadur a rouanez. Ar kontrol d'ar vuez e c'hastel e fellet da vari Antoinette bevar amañ prontadou plijus, e breolennoù striz, hag e bdiliadre grand zo ken. Bevat tostouz an natur gant un ebeudik tudnez pedet ganti. Ur vuez a wenet gant skridou Rousseau, a menochou kantved ar sklerijennoù. Setu tour Malboro, un tamm estum tour tand, e kichenn len artificiel, ennañ e veze laket an dafar pesketa. Entual ar savadur emañ al lezerez an etadurez, l'er marelle ar rouanez hag e c'houvidi, dre bit dien, keuz gwen, amman, produet amman. Setu ur vilin an avez malet greun bet gantañ, laket e oa bet ur rod evit ar rinkladur epken. Ti ar rouanez eo savadur pennañ ar geriadennig. Ennañ e c'helle ar rouanez diskuizap a veze ar c'hober baliadennoù. Daou savadur liammet gant ur pondalez a ya o c'hober anezhañ. Cheur e an diabarz, met evit ma vije gwir envelor an tiez e oa bet brujunet ar vein, livet brikennoù koz, a faout ou fos. Met eus pen ur geriad un fos evit ar blijadur e oa, ur gwir atant e oa ivez. L'er ma veze gounezet frouez a legumaj, desavet loenet, a produet les a viou. Douar struj a voe degaset evit ma vije brav ar c'hoaz ar mezhou, a gronnet eo ar geriadennig gant anterkant mil gwezenn. A bremañ, evit kinnig al lec'h evel ma oa a rok, evez gounezet un tamm douarou, ad plantet e oa bet gwiniegi, a fardet gwin zo ken. Loenet a vez desavet. N'an ket sur in diskenit di eus ar re do ar navezet a rouanez, men ne ket difennet un vreal un tammek. A ma vijen rouanez, peroue, e plij fe din lakaat sevel ur geriadennig ken moutik. Ur gwir varadoz evit ober vant a veza ul labourer douar, met ep skuiz a re memestra. Poent e echui ar valeadenn, bale varzu a c'hastel evit mon hermez, dindan an eol bremañ, serret eo an domani, daouet eom distreiñ da baris gant an RER. Amor bez chans, e c'hellim kemer un RER kinklet evel Kastel Versailles, un doar ema denem santout evel gwir roueet, neuze, rouanezet a roueet, ken ur vechal en ul ec'hal. Ken a vo.